Ҫурҫӗр Кавказри терроризма хирӗҫ пыракан вӑрҫӑ нумай ҫемьене хур кӑтартрӗ. Унӑн суранӗсем пирӗн чӗресене ӗмӗрлӗхех амантса хӑварчӗҫ. Красноармейски районӗнчи Пикшик шкулӗнче Александр Иванов гварди капитанӗ ячӗпе ҫар мухтавӗн пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Александр Иванов 1974 ҫулта Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче вӗрентекенсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Каярахпа Красноармейски районне куҫса килсе Пикшикри вӑтам шкулта пӗлӳ илнӗ. Алла аттестат илсен ашшӗ-амӑш ҫулне суйлать, Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗренет. Аслӑ шкулта пӗлӳ илнӗ вӑхӑтрах Александр Иванов хӑйӗн пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма тӗллев лартать. Ҫавӑнпа та педагог дипломне илсенех вӑл Ярославльти ҫарпа финанс университетне вӗренме кӗрет. Никама пӗр сӑмах каламасӑр Чечен Республикине хӑй ирӗкӗпе каймашкӑн контракт алӑ пусать. Виҫӗ ҫул службӑра тӑнӑ хыҫҫӑнах ӑна капитан пакунӗсем параҫҫӗ. 2005 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче вара Кавказ тӑрӑхӗнчен хӑрушӑ хыпар ҫитет. Александр Ивановӑн ашшӗпе амӑшне ывӑлӗ ирсӗрсемпе ҫапӑҫса паттӑрӑн вилни пирки пӗлтереҫҫӗ. 31 ҫулти Сашӑна февралӗн пиллӗкмӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Пикшикри ҫӑва ҫинче тирпейлесе пытарнӑ. Паттӑра халалланӑ ҫар мухтавӗн пӳлӗмне уҫмашкӑн пӗрле ӳснӗ тантӑшӗсем, хӗсметре тӑнӑ юлташӗсем, Ҫурҫӗр Кавказра ҫапӑҫнӑ салтак-ветерансен пӗрлешӗвӗн республикӑри организацийӗн хастарӗсем, районти хисеплӗ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пӳлӗмре Саша ачалӑхне аса илтерсе унӑн шкул тетрачӗсем, хисеп хучӗсем, ҫамрӑклӑхри тата службӑра тӑнӑ вӑхӑтри сӑнӳкерчӗксем хӑй вырӑнне тупнӑ. Кунтах паттӑр офицерӑн ҫар тумӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касса пӳлӗме уҫнӑ хыҫҫӑн Александрӑн ашшӗпе амӑшӗ Елизавета Никитичнӑпа Вячеслав Семенович ывӑлӗн паттӑр ятне манса кайманшӑн пурне те чунтан тав турӗҫ. Шкул ачисем те мухтавлӑ ентешӗ умӗнче парӑма юлмарӗҫ. Астӑватпӑр салтака ятпа астӑвӑм концерчӗ лартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Альберт Ильин.